Allin hamusqa kaychik watejmanta, hermanos, hermanas, pikunachus qhawamuwasayku o uyarimuwasayku, napaykamuykichik sapa ujniykichikta, uj mark'ayta pachimuykichik qankunapaq. Hinamantataq noqayku kaypi kasayku, machu Rodrigo imaynalla, Gualberto, Israel, khuska ñawpaqman apaspa kasayku kay trimestre, kay kinsa killa maychus kasan lección de escuela sabática quechua qallupi. Hinataq kunan día parlawanchik Diospaq gobiernonmanta, Jesucristo gobiernonmanta, maychus libro de Salmosta noqanchik sumaqta waqaychasanchik. Entonces, imata yachachiwanchik libro de Salmos Diospaq gobiernonmanta? Chayta allinta entiendenapaq, Israel, tal vez Diospaq palabranta kicharisunman. Ya. Kaypi nisan, hermanos, ya. Tata Diosqa reinan. Paypa hatun kayninwan pachaykun, atiyninwantaq chumpiykukun. Tata Diosqa kay pachapa pachata sinchita sayachin mana kuyunanpaq hina. Chay chayta nin Biblia. Entonces Diosninchik ruwan tukuy imata, Israel, sinchita sayacherqa mana nima kuyukunanpaq kay hallp'api. Munasqa wawqimasi, arí, Diosninchikqa Señor Jesucristo creador, payqa makisninwan ruwaspa karqa kay hallp'ata, churarqa tukuy imitata, ichari, lugarninman, ichari, Gualberto? Arí, munasqa wawqimasis, hermanos, manchay k'achitu kay lección porque, a ver, noqanchis sut'iyayta sayarispa ñawinchis a veces qhawarin y cielota y manchay k'achitu y tapurikunchis pi chayta ruwarqa y chay Tata Dios crearqa makisninwan y entonces kaypi, por ejemplo, kay Salmos 8:3 pi niriwanchis y cielo qhawanki, chaypi kashan makisnin ruwasqan, killa, estrella, t'ikita, tukuy ima chayta Tata Dios ruwarqa y entonces kay lección manchay manchayta riqsirichiwanchis pitaq noqanchistapis ruwawarqanchis, ¿sí? Tata Dios makisninmanta hamunchis, kay imaynatachá sach'itas, t'ikitas manchay k'achitus, ajina Tata Dios ninchis creador, uj Tata Dios manchay detallista ninchis, ¿sí? Entonces chantapis willarillawanchikta payqa kay Salmo 100 chaypi niriwanchis qhawawanchis ovejitasta hina. Mashkas quizás, hermanas, sí, yachanchis oveja michiyta, y alguna vez noqapis michirqani, y cuando oveja michinchis chayri ovejataqa mana t'aqramuqumanchu pusanchis, sinoqa maypichá q'umir pasto manchay k'achitu chayman apanchis ovejitas manchay suma mikhurikunankupaq. Entonces Jesús ninchis qhawanchis ovejitasta hina, pero manchay munakuywan y paytaq pastor hina qayllitapi kayta munan noqanchiswan. Ajina como pastor ovejitasninta cuidan mana atuq hamunanpaq, mana mayman phawayunanpaq. Entonces Tata Dios mancha aswan hatun munakuywan noqanchis qhawakuwanchis, cuidakuwanchis, porque pay wawan kanchis noqanchis, ¿sí? Entonces chayraykus pay creadorninchis, chaymanta parlariwanchis kay lección. Hinallataq, munasqa wawqimasi, ama qunqanachu tiyan maska munakuywanchus Diosninchik ruwawarqanchik. Sapa runasqa payqa makisninta churaspa karqa ruwanawanchikpaq. Tukuy imatapis siminwan ruwaspa karqa. Payqa nirqa kachun kay luz, ichari, kachun kay nispa, pero runataqa makisninwan ima ruwarqa. Entonces samayuwarqanchik, chayrayku aswan importante noqanchik kanchik paykunapaqqa. Hinallataq tukuy ima kawsayninchikpiqa reconocena tiyan payta creador hinata. Kay sichus noqanchik mana reconocesun chayqa urmaspa kasun, ichari, maychus egoísmo, maychus noqanchik munakuyninchikpi creespa kasun tukuy ima ruwasqanchikta. Allin riwasqanchiktin colegiopi, universidadpi o ima negociopi chayqa a veces mana churanchik Diosninchikta o reconocespa lugarninta chayqa creenchik noqanchik ruwasqanchikta. Entonces chayta munan Satanás, ichari, chayta munan noqanchik huchaman urmanata, Diosninchikta aqichinata uj lugarman, pero mana. Libro de Salmosqa yuyarichiwanchik, yuyayninchikman apamuwanchik, chantapis noqanchiktaqa churawanchik y maypichus kanan tiyan yuyayninchik, pensamientonchik, qhawayninchik, ñawiyninchik. Pero mana chayllachu. Lección de escuela sabática niwanchik imaynataqa Señorninchik creador hinaña. Pero chantapis runaspaqqa kasan juez hina, ichari. Entonces Israel imatani suman chay Señorninchik juez kasqanmanta hina. Queridos hermanos, sí, chay Tata Dios, nisan hermanos que Salmo 75, chay k'ala capítulo nisan que chay tiempopi hermanos Dios juezga carga hermanos, chay pueblo justupa y pueblo impiupa hermanos. Tata Dios chaypi obrasta ahí ruarga hermanos. Pero hermanos, kunan tiempopa ahí noganchipa hermanos, noganchis casanchis hermanos, juicio, investigador y hermanos, y hay versículo Salmos capítulo 14, 2 pinizan hermanos. Hana pachamanta pacha tata Diosga runasta hawamun uhyatapis suma yuyayiyu Dios manta runata rikuyta munaspa. Y queridos hermanos, kay Biblia ni kay versículo pi tata Dios pataman pacha hawamun hermanos. Tukuy noganchista imatachus ruasanchis chayta, si sumata ruasanchis, si tal vez algo mal ruasanchis hermanos, tata Dios hawasa ahí. Udía hermanos, chay tukukaponka, chay tiempo de gracia ninchis nogayku, Biblia ni tukukaponga hermanos. Y chayta Dios kayman hamunga juez hina hermanos, ya. Noganchis ujladupi apartanga ahí. Buenos o malos, ¿sí? Apocalipsis nisan ahí. Bueno kachun bueno, ¿sí? Malo, mal, huchasapa, huchayata, ruachun, chayta nin hermanos, Apocalipsis, pero chay día hermanos chayamonga ahí, Dios juez kanga, pero Salmos, hermanos, capítulo 75 nin, chay tiempopi, Dios juez carga pueblo Israel manta, pero con tiempo hermanos, no ganchispata, juezga, carga, canga, tiempo del fin, hermanos. Chayta, hermana. Más que importante kay kasan, porque imaynata noqanchik reparanchik munasqa wawqimasi uj juiciopi chari ima problema kaqtin ya juicioman yaykuspa kanchik y juezqa waqaychaspa kasan justiciata y condenananpaq o salvacionpaq kay hallp'api rikuspa kanchik injusticiata porque wakin jueces mana allintachu llank'arispaqa condenanku pichus mana huchayuq kasqantaqa ichari, pero Diosninchik tata libro de Salmospi reparaspa kanchik imaynataqa allinta llank'aspa kasan juezta hina payqa condenanqa pichus huchapi kawsayta munaq chantapi salvacionta qunqa pikunachus arrepentikunku chaymanta hinata payman qayllakunku k'askakunku chantapis kawsanku llanninta. Entonces munasqa hermano mana tardechu sichus qan huchapi kawsasayki ichapis qan ma importancia kunankama qurqaykichu Diosninchikta juez hina, pero pay allin llank'arinqa munakusuyki maskatachus waqan Diosninchik runasta qhawaspa huchachakusaqta ichari. Entonces chayta noqanchik reparaspaqa ripuna tiyan ñanninman k'askana tiyan manaña faltanchu tiempo del finpi kawsaspa kasanchik. Entonces juez hamuqtin señor hamuqtin kutimuqtin watejmanta noqanchik libres kanapaq salvacionman noqanchik waqllasqa kananchik tiyan. Lección de escuela sabática chantapis thaskichiwanchik astawan maypichus uqhariwaspa kanchik kay leyes ordenanzasta. Ari señorninchikqa gobiernan kay hallp'ata pay ruwarqa pay t'aqanqa justiciata, pero chantapis gobiernoyuq hina payqa imparten leyesta, payqa saqirqa leyesta noqanchik allinta kawsakunapaq kay pachapi. Ichapis Rodrigo yuyarichisunman runamasinchikta mayqinkunachus kasan chay leyes imapaq sirvin chay ordenanzas noqanchispaq. Hermana Linet, ashka tapukuyta a veces noqanchis ruwanchis. Imaqtintaq kay faltawan, imaqtin kay problema chamuwan, imaqtintaq kay mundunchis aqna. Chaypaq chay respuesta kashaman chay ordenanzas, leyes ni suma, ¿no ve? Kay patapi, por ejemplo, kay Bolivia llaqtanchispi. Si mana leyes kanman chayqa, aswan desastreman yaykusunman. Problemas rikhurin constantemente, ¿no? Rikushanchis noqanchis hawapi. Por ejemplo, ley tiyashan, chay warmis, warmista hark'aq, qaris ladomantapis kallantas, wawaspaq. Entonces, tiyashan leykunas noqanchista cuidanawanchispaq. Y kikillantaq kay mandamientos ninmanta. Por ejemplo, kay Salmos, ñaqa mas kasharqaniña, kay 19, maychus kay versículo 7 nishan, kay castellanopi leemos. La ley de Jehová es perfecta, convierte el alma, el testimonio de Jehová es fiel, hace sabio al sencillo. Nishawanchis, ¿no ve? Kay Diospa leyninqa mana pantayniyuq. Hermana Linet nisharqa, por ejemplo, entonces maychus kay corrupción tiyan, ¿no? Kay papatapiqa. Pero mana chay Dioswan existinchu. Pero rikunaqa imataq importancia, hermanos. Kay ley kashan, por ejemplo, Éxodo 20. Éxodo 20, capítulo chay 1 manta pacha, importante, más que todo 3 manta, 17 kama qan rikushanki. Chayta repasa, por ejemplo, chaypi 10 mandamientos te rikuchishawasun. Dios mismo makinwan qhelqasqa chaykunata. Pero ima funcionniyuqtaq entonces kashan chay mandamientos. Mandamientos nishan kay Biblia, por ejemplo, noqanchispaq uj espejo hina. Kay celularniwan noqa kashani, pero ri qhawakuqti, por ejemplo, kay chukchay arruinasqa kashan, entonces chaymantapis imachus faltawasqanta rikuchiwanchis, ¿no ve? Por eso, según Gálatas nillantaq, por ejemplo, apóstol Pablo chaypi qhelqasapaynin, Jesusman pusawanchis, chayninman churawanchis. Entonces, si sufrimientos ima tiyasan chayqa, runas leyninmanta qonqashanchis. Por eso, por ejemplo, Éxodo 28 pis qallarishan, ¿no ve? Acuérdate. Entonces, yuyarikuy nishan, ¿no ve? Y ashkata. Hermano, aswan sumaq cuenta qokunaypaq, por ejemplo, kay capítulo noqa recomendasay. Deuteronomio 28. Deuteronomio 28 pi qan rikushanki, primeramente iskay partepi t'aqakun. Deuteronomio 28 primera parteqa nishanqa Dios bendicionesta qun pichus obedecejman, pichus payta kasuqman. Y qhipan partetaqri, entonces, uqnin t'aqakaqtaq kashan, pichus mana obedecejpaq consecuencias. Entonces chaypi qan tarinki, mikhuna, si qan obedecenki chayqa, mikhuna mana faltanqachu, qullqi mana faltasunqachu, salud mana faltasunqachu, y paytaq sumaq alto puestopi churawasun, ¿no ve? Amén. Pero ri si qan desobedecenki chayqa, nin, entonces todo lo contrario, pero ri como consecuencia. Mana leyta noqanchis como adventistas o como entero cristianos sinaqa, salvakunanchispaqchu haych'anchis, sinoqa como consecuencia salvos kasqanchismanta. Si Jesús noqanchista yanapawanchis chayqa, entonces ley yanapawasun paymanta mana t'aqakunanchispaq. Entonces chay kanman, ¿no ve? Ley yanapawanchis sumaq Diospi yanaypi purinanchispaq. Amén. Ajina kachun munasqa wawqimasi, kay yachaykunasta noqanchik tarispa kasanchik lección de escuela sabaticapi. Maychus noqanchikta niwanchik Diospaq gobiernomanta parlawanchik. Noqanchik nisunman, Diosninchik ruwarqa, Diosninchik t'aqanqa justiciata, chantapis Diosninchik qowarqanchik leyesta, ordenanzasta, allinta noqanchik kawsanapaq kay hallp'api. Entonces, allin embajadores kanapaq noqanchispis waqaychana tiyan palabranta. Ama qonqaychu, noqanchik kasanchik kay lección de escuela sabaticapi. Invitaspa kayki noqanchik tinkunakunapaq ichari k'ayamincha waj yachaykunasta tarinapaq. Tinkunakama. Tinkunakama.